Tenista Walbia Viana Fernandes sente orgullu tanba bele partisipa iha jogu torneiu tenis kampu. Tenista feminina Walbia Viana Fernandes orgullu tebes tanba bele tuir jogu torneiu tenis kampu ne'ebé organiza husi Klubu Malati. Aleinde jogu torneiu ne'e, halo mós preparasaun ba jogu CPLP ne'ebé tuir planu Timor-Leste sei sai uma-na'in iha tinan 2025. Ami-nia klubu realiza ne'e ha'u sente kontente tebes tanba nu'udar ami ne'e tenista, ami bele halo, ami bele fó tudu ba ema sira atu halo buat ne'e. Sei preparasaun atu tama timnas no atu bá rai-liur tan para atu tuir torneiu seluk tan. Ha'u tama iha 2023. Sin, tanba buat ne'e kan hanesan ita hotu-hotu hakarak fó tudu ita-nia talentu ba ema seluk. No buat ne'e hanesan ne'e ema fó mai ita ne'e di'ak tebes. Entretantu, jogu torneiu ne'e hala'o durante loron 10, hahú abertura iha loron 16 fulan ne'e, no sei termina iha loron 29 fulan ne'e. No partisipa husi tenista hamutuk na'in 80, kompostu husi kategoria júnior no kategoria sosiál. Jogu torneiu ne'e rasik hetan apoiu fundus husi PNTL no Timor Telecom. David Gonçalves, GMN. Telespetadores, ida-ne'e mak programa ida-ne'e, keta haluha akompaña nafatin Jornál Desportivu iha de'it GMN. Até próxima.